Gari dwi a dwi'n byw yn y Bala, ac dwi efo busnes yn hun symudol trin gwallt, a mae'n cyfle i fi gael trafeilio o gwmpas yr ardal. Nes i ymddiddori yn y Plas achos o'n eisiau profiad o fyw bywyd gwahanol mewn oes gwahanol. Bydd newid sut dwi'n edrych mewn y Plas yn hollol wahanol i beth dwi'n edrych o wan lle. Bydd ni ddim yn gwallt blond na'r lliw haul, ond bydd ni'n ddiddorol gweld sut fe'n edrych mewn oes a cyfnod gwahanol lle. Ag profiadu gwahanol fwy dillad a gweld sut ydyn nhw'n byw a chwarae yn yr oes yna lle. Dwi'n edrych ymlaen mynd i fyw i fyny'r Plas i profiadu pethau hollol wahanol. Ac fydd o jyst yn brofiad byth gofiadwy. Ac allwch chi'n rhoi pris ar profiad felly.